Das war super. Das war super scheiße. Du klingst wie, comment tu dis en allemand, un pied de vache qui gonfle. Voilà. Du klingst, ah, bon, du klingst wie ein Euter, das schwillt. Verstehst du? Ein Euter, das schwillt. Das ist schlimm. Wir haben in Paris, wir haben Quasimodo. Quasimodo, du kennst Quasimodo super hässlich, Victor Hugo, Le Miserable. Quasimodo geht nicht auf eine Modellshow. Du bist einer der Top 5 schlechtesten Menschen, die ich je gesehen habe auf diese Show, diese Casting-Dings hier. Und ich bin noch nett. Ich würde man könnte sagen Top 3 vielleicht. Und das ist auch noch nett. Und auch wenn du lernen würdest, die Töne zu treffen, haben wir immer noch das Problem deiner beschissenen Eunuchenstimme. Die weil die Eunuchen, man hat die Balls abgeschnitten und das ist, du kannst nicht singen, du wirst nie singen können. Du bist scheiße. Du bist phänomenal scheiße. Und eigentlich will ich dich hier nie wieder sehen. Es ist nicht professionell. Ja, okay, ich kann ein Auge zudrücken. Ich kann auch 2 Augen zudrücken. Das Problem ist, auch mit beiden Augen zu, man hört dich immer noch singen. Und das klingt, Entschuldigung, aber das klingt wie auf einen anatolischen Ziegenmarkt. Es ist nicht menschlich. Ja, ich bin dran. Gut, mein Name ist Julio, ich komme aus Paris, Frankreich und ich bin sehr glücklich und sehr auch geehrt, dass ihr mich in diesem Männerkreis aufnimmt für Reflexion über Männlichkeit, weil ich habe Schwierigkeiten, meine Gefühle auszudrücken. Ich kann nicht so gut mich verletzlich zeigen und ich kann auch nicht sehr kindlich sein, weil es nicht gut in unserer Kultur. Ich mache mir Sorgen über die Größe meines Schwanzes, weil ich habe keine kleine Schwanz, ich habe eine große Schwanz, aber ich mache mir Sorgen über die Größe von meiner Bitte. Ja, ich bringe die Frauen zum Orgasmus, ohne dass sie mir erklären müssen, wie es geht und manchmal sogar ohne dass sie es merken. Ja, ich muss immer den ersten Schritt machen und ja, ich habe einen limitierten Zugang zu Vaterschaft. Ich muss Karriere machen, um mir die besten Frauen zu bezahlen. Und ich habe sehr große Angst vor Homosexualität, weil ein Mann, ein richtiger Mann, er kann sich nicht penetrieren lassen. Ja, ich trage immer die gleichen langweiligen Klamotten, die gleichen klobigen Schuhe und ich trage selten Schmuck und niemals Schminke. Voilà, et ich habe keinerlei sexuelle Kultur, um meine Orgasmen zu verbessern. Ja, danke, dass Sie mir zugehört haben. Ja, danke. Ja, danke. Oh merde, putain. Oh.
Hm. Maman? Mais non, maman, le bracelet, je l'ai emprunté, c'est juré, je t'assure. Ouais, ouais, je l'ai emprunté. Je voulais te le ramener lundi d'ailleurs, ouais. Eh non, maman, je suis clean. Tu sais bien que je suis clean. J'ai célébré mon anniversaire de mein clean Geburtstag, comme ils appellent ça les Allemands. Je l'ai célébré la semaine dernière. Bah oui. Attends, maman, il y a un appel là. Attends, hein. Ok. Ouais, ouais, ouais. Ouais. Hey, Ronja, es ist schön, dass du anrufst. Ich freue mich schon. Was? Ronja, scheiße, das kannst du nicht machen. Ich brauche den Job. Mann, scheiße, Peter. Das kannst du nicht machen, Peter. Diese blöde Schlampe, sie will seit Wochen sich meinen Job unter den Nagel reißen. Das weißt du genau. Ronja, wer bringt dir die ganzen Tussis in den Laden? Ehrlich, sag mir. Mann, Ronja, ich brauche die Kohle, wirklich. Nein, Ronja, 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 putain, oh merde, Ronja. Oh, nee, Maman, ich kann jetzt nicht sprechen, je peux pas parler, Maman, je te rappelle plus tard. Oh putain, merde. Merde. Wo gehst du hin? Weg? Weg? Nach draußen. Aber wohin? Das, mein Schatz, geht dich nichts an. Och, sag mal, wie geht es dir eigentlich hier so mit uns beiden? Ha? Ach komm, ich kann jetzt nicht. Ich möchte wirklich los. Du musst immer los. Sag schon. Gut, gut. Mir geht's gut. Gut. Du siehst aber scheiße aus. Ja, aber du siehst auch ganz schön scheiße aus. Ja, ich fühle mich auch scheiße. Ich fühle mich richtig scheiße mit dir. Weißt du, ich fühle mich wirklich dermaßen von scheiße. Ha, ha. Das tut mir leid. Tut es dir nicht. Kein bisschen hast du leid. Kein bisschen. Nein, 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 es tut mir wirklich leid. Weißt du, ich weiß nicht, warum ich weiß nicht, ich weiß es wirklich nicht. Ich weiß nicht, warum ich keine Zeit im Moment mit dir verbringen will. Ich weiß nicht, warum ich keine Zeit mit der Kleinen verbringen will. Ich weiß nicht, warum ich keine Zeit mit euch beiden verbringen will und ich weiß nicht, warum ich mich lieber nach anderen Männern umschaue als nach dir, warum ich stundenlang arbeiten will. Im Büro, statt hier mit euch zu sein. Ich weiß es nicht. Oh. Dann rate ich dir mal, es so schnell wie möglich herauszufinden, denn sonst sind wir schneller weg, als du dir das überhaupt dir eine da anschauen kannst. Verstehst du? Je te préviens, mon petit. Oh, bitte, bitte, bitte. Ich hoffe, du gibst mir die Zeit dafür. Bitte. Ich hoffe, du nimmst dir die Zeit, die Freizeit. Ja, mein Schatz, ich komme. Yes, so a letter came for you, huh? He put it on the kitchen table inside. Yes, I got it.
Nice royalty check from that TV miniseries I did a few years ago. No, that's good. Which? Well, the prequel to Brideshead Revisited. Oh yes. What was that called again? Brideshead? Of course. So I had a question. How are you getting on with Portia? Oh, she wants me to meet her father. Oh, that is very great. That is great. Apparently, he likes jokes, and she wants me to amuse the company. So, you need some jokes? Not jokes as such. Oh, yeah. You know, maybe, okay, no jokes, but maybe you need something that to say that people think you are funny, you know? Such as? Like taxi drivers. For example, yeah, for example, I believe you, thousand wooden. It's good, you know. I believe you, thousand wooden, thousands wooden. Yeah, he would like that, the father. Or another one I really like is, what can I do you for? You see, instead of what can I do for you? It's superb. What can I do you for? And the father is gonna like that. You know, it's good. It's a simple, a little stupid, but people, old men like that. No. Don't give up the day job, you know. Sometimes it is useful. No, I won't, of course. It is a fucking great life in Africa, you know. Fucking great. I love it. I am living the life. So greetings. So I told him, I didn't say it. He said, you said it. I heard you. I said, it doesn't matter because you cannot prove it. He said, everybody heard it. I said to him, you are funny. You are very funny. He said, I am. I said, yes, you are funny. He said, I am funny. I said, you are this wonderful English word, you are hilarious. He said, there is nothing funny about this. I said, everything is very funny about this. He said, we all know you said it. So I said, I repeat, I didn't say it. He said, you said it. Yes, so my turn. Yes, so thank you. My name is Julio, and I come from Paris, France. And I am very honored and very pleased to be invited in this circle of men to discuss about manhood. Thank you. So I have difficulties expressing my emotions, and I have difficulties with being vulnerable. I left childhood brutally and forever because a man-child doesn't have very good press, you know. I am very concerned about... okay, I am very concerned about the size of my dick. I don't have a small dick. I must say I have a rather big dick, but I am concerned about the size of my dick, my bit. It is a problem, and I always have to make the first step, and I always have to choose aggression and attack.
I make women have orgasm without them knowing it, and without them having to explain to me how to do it. And yeah, so I always have to wear the same. I was wearing the same boring clothes, the same clumpy shoes. I very rarely wear jewelry and never makeup. I always have to make the first step. I said that. I have a very limited access to paternity. And I am terrified of homosexuality because a man, a real man, cannot be penetrated. And yes, so I have to make career to be able to afford the best women, and I have a very limited or practically no sexual culture to enhance my orgasms. So yes, thank you. Thank you. Yes. So yes, it's my turn. Thank you very much. My name is Julio. I am from Paris, France. I am very honored to be invited in your circle of men to discuss about manhood. So I have difficulties expressing my emotions, and I cannot be vulnerable very easily. I have left childhood brutally and forever because a man-child does not have a good press. I am concerned, I am worried about the size of my dick. Okay, so I don't have a small dick. Actually, I have a rather big dick, but still I am concerned, I am worried about the size of my dick. I always have to make the first step. I bring women to orgasm without them having to explain to me how to do it, and sometimes without them noticing it. I always have to make the first step. I said that, I think. I always have to choose agressivité et attaque. I always have to wear the same, I always wear the same boring clothes, the same clumpy shoes. I rarely wear jewelry and never makeup. I have a limited access to paternity. I have to make a career. I have to make career to be able to pay myself the best women. I am terrified of homosexuality because a real man, cannot be penetrated. I have no sexual culture whatsoever to enhance my orgasms. Voilà. Yes, so thank you very much. Thank you. Yes, thank you. Okay, so it is my turn. Okay, so my name is Julio, and I come from Paris, France, and I am very honored to be part of this invited to this circle of men to discuss on manhood. Yes. So I have difficulties expressing my emotions, and I cannot be easily vulnerable. I have left childhood brutally and forever because man-child does not have good press. And so also I am worried about the size of my dick. So I don't have a small dick, you know. I have actually I have a rather big dick, but still I am very concerned about the size of my dick. Yes, so I always have to make the first step, and I always have to choose agressivité et attaque. I
I make women come to an orgasm even when they don't have to explain to me how to do it, even when they don't notice. So I always wear the same boring clothes, the same clumpy shoes. I rarely wear any jewelry and never any makeup. I have to make a career because I have to be able to pay for the best women. I am terrified of homosexuality because a man, a real man, cannot be penetrated. I have limited access to fatherhood and I have practically no sexual culture to improve my orgasm. So, yeah, that's it. Thank you very much. Yeah, thank you. Thank you. So, hello friends, also guten Tag Freunde. Ich kann auch auf Deutsch sprechen, weil es ist ja eine deutsche Plattform, n'est-ce pas? Ich freue mich wieder hier zu sein. Ich war krank, hatte Covid und ja, es war so ein Stopp, als ich dann aus Afrika zurückgekommen bin. Mein Traum. Ich habe einen Traum wirklich, dass ich eine eigene YouTube-Channel haben kann und dass ich eine Plattform habe, um mehrere Menschen, nicht nur in Deutschland, nicht nur Deutsch zu sprechen, auch in Frankreich und auch weltweit mit Julio zu erreichen. Ich finde, Julio hat wirklich eine, ja, er möchte gerne wirklich auch eigene Show haben, eine Bar jeder Vernunft, das ist mein Traum. Julio in Bar jeder Vernunft, das wäre gut. Auch für die Menschheit wäre gut, ich würde sagen so, ja. Gut, ich habe ein Lied mitgebracht für euch, um diesen Traum zu illustrieren. Das Lied heißt The Impossible Dream. Eigentlich auf Französisch heißt der unmögliche Traum. Le rêve impossible. Und es ist ein Lied, das ist, Jacques Brel hat das geschrieben für Don Quixote. Das passt, Don Quixote kämpft gegen die Windmühlen, alles hoffnungslos. Aber er hört nicht auf, voilà. Voilà, donc I will sing this for you, my friends. Alors, rêver un impossible rêve, porter les chagrins du départ, brûler d'une possible fièvre, partir où personne ne part, aimer jusque la déchirure, aimer même trop, même mal, tenter sans force et sans armure d'atteindre l'inaccessible étoile. Telle est ma quête, suivre l'étoile, peu m'importe mes chances, peu m'importe le temps, ma désespérance, et puis lutter toujours, sans question ni repos, se damner pour l'or d'un mot d'amour. Je ne sais si je serai ce héros, mais mon cœur serait tranquille. Et la ville s'éclabousserait de bleu, parce qu'un malheureux
brûle encore, bien qu'ayant tout brûlé, brûle encore, même trop, même mal, pour atteindre à s'en écarteler, pour atteindre l'inaccessible étoile. Merci. And guess what side